Fact number one. Memes ko masih kabonda cheng lapen comment 2. Fact number 2. Laso image mate laso foto long lang pame pen nang tanta. Kupis tiket hek long long. Fact number 3. Karbiang long amnit pulo de KYF puke kibi kiti tom da cheni. Bonsa menalitum mata dama. Comment 2 aning kan bensi KYF kibi cheng. Fact number 4. Lai karbiang long kang tuinai ang long amen kopi. Fact number 1. Memes sulote majok chini. Facebook, Instagram, Twitter long anstame memes do. Apen ko suaning kan sinang klang cheng. Nang klang cheng laga 1921 aning kan first image lo. Mate foto lang pameta nang litum. Number 2. Laso image mate laso foto along. Kupisi ke thekram long nang itum tanda. Ajak tu mata dami lake inut arlos so. Ingni lun pen akeng hong tom setelah ke akeng hong tom kali hinat kang kep dong atibuk mate lage mir ki bi atibuk sing kep dong lang pametan ang litum. Fact number 3. Karbiang long omnet prote KYF kue ki bi ki thidum da chini bons same comment aning kan basi laso KYF nang talon bama 1974 aning kan si karbi KYF ki bi cheng. Number 4. Karbiang long kang tuinai ang long amen kubi prote kibi ki thidam da chini hinglong po mate singhason pons dame laso hinglong kwan ne kang tui lapen kwan ne kete mayok da chini pin lang laso hinglong chini pulote karbitum vlogger doan atum si pachini tek po si